Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 2, a neu 22 pan 40 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh Topa Jesu Jerusalem biakinnpi sungah a ki-apna thu i mu hi. Hih Topa Jesu Jerusalem biakinnpi sungah a ki-apna thu i et ciangin bang phawk kha i hi hiam cih leh mi siangtho Joseph le Tonu Maria in ah Judah mite ngeina Moses thukham zui in ah Pasian deihna na zong hi. Pasian deihna pen amau theihna tawh kituak in ah amaute na zui hi cih kimu thei hi. Tua khit ciang ah tua munah bang ci hiam cih leh tua thukham sungah om mah bangin ah amaute in ah vakhu no nih tawi in ah tua sungah Jerusalem biakinnpi sungah Topa Jesu ap in ah va pai hi. Tua a paina ah kua tawh kimu hiam cih leh tua sungah om siampi kamsang Simeon tawh na kimu hi. Tua Simeon i cih pen a bangci mi hiam cih leh Kha Siangtho in ah a theihkholhsak ahi, nang pen Messiah na muh matengin leitung nusia lo ding, si lo ding ci-in ah a kamciamsa mi khat na hi hi. Tua ahih manin ah hih Simeon in ah Topa Jesu Jerusalem biakinnpi sungah a ki-ap tak ciangin ah amah in ah na thei hi. Tua na thei ahih manin ah hih pa Messiah hi cih thei lian ahih manin bang ci hiam cih leh a angah tawi in ah tua khit ciangin ah Pasian phat in ah bang ci hiam cih leh, Topa aw, na kamciamsa bangin na silapa tuni-in lungnuam takin a pai nadingin thu hong pia in. Bang hang hiam cih leh ka mitte in na hotkhiatna a mu zo hi ci hi. Topa Jesu mu khin ahih manin ah lungkim mahmah ta hi. Tua khit banah hih Topa Jesu tawh kisai in ah amah in ah minam khempeuh, Gentile mite khempeuh adingin ah khuavak a puak ding, Israel mite khempeuh minthanna a ngahsak ding pa hi ci-in ah amah in ah tua a muhna thu pen a nu Tonu Maria le Joseph tungah, a kempa Joseph tungah na ngen hi. Tua khit ciangin ah Simeon hih naungek tawh kisai in ah ci, Israel mi tampite a kisiat nading, a thawhkik nading le a kilangneihna, a kilat nading lim a kiciangtansa ahi hi ci. Topa Jesu hangin ah Israel mite a kilangneihna lim dingin ah a kiciangtansa hi. Topa Jesu hangin ah kilangneihna om ding ci-in ah hih Simeon in ah nasia takin ah na genkhol hi. Bang hang hiam cih leh hih Topa Jesu a pai ciangin ah amah in ah leitung mite a tankhia ding ahih manin thuman thutak lam a lak ding mipa ahih manin ah thuman thutak a deih lo mi khempeuh tawh kilangneih ding cih Simeon in ah a genkholhna thu ahi hi. Tua khit ciangin ah hih Lai Siangtho sungah i simsuak ciangin ah Asia beh Phanuel tanu Anna kici kamsang numei khat a om hi ci. Tua numeinu pen in ah bang ci hiam cih leh amah teek mahmah ta a, a khangno hun a kipanin a pasal tawh kum 7 sung bek omkhawm uh a, amah kum 84 a phak dong meigongin a om hi. Amah in biakinnpi nusia ngei lo a, a sun le a zanin antanna le thungetna tawh Pasian a bia hi ci. Tua kamsangnu in ah bang ci hiam cih leh antang in ah thungen in ah biakinnpi ah a om den nu ahi hi. Tua nu in zong Topa Jesu biakinnpi ah a ki-ap ciangin ah na thei pah lian hi. Tua ahih manin ah tua nu in ah Topa Jesu a muh ciangin ah bang ci, Pasian phatin Jerusalem a kihotkhiatna a zong mi khempeuhte tungah hih naungek thu a gen hi ci. Pasian phat a hotkhiat nading a zong mite khempeuh tawh hih naungek thu gen in ah teci pang ci-in ah hih nu tungah, hih nu i, hih kamsangnu i a omna Anna ci ni, Phanuel tanu Anna a kici kamsang numeinu in ah Pasian phat, tua khit ciangin ah Topa Jesu thu pen Israel mite tungah genkhia. Tua in ah hih Lai Siangtho in eite bang teng hilh hiam cih leh a diakdiakin ah thu nam thum hong hilh hi. Judah mite ngeina pen amau Topa Jesu hunin zong, Topa Jesu mahmah in ta leh a nu le a pate in ah zong limtakin na zui hi. Tua khit ciangin ah hih Phanuel in zong, Phanuel tanu Anna in zong i et ciangin ah Pasian deihna amau i a hih theih zah tawpin ah na zong in ah biakinn ah antanna thungetna na nei hi. Tua khit teh Simeon in zong tua bangmah in Topa Jesu a muh nading a ngaklahte hi. Tua ahih manin ah hihte in ah amau lam panin ah Topa Jesu a muh theih nadingin ah nakpi takin ah kipuahkhol ahih manin ah Topa Jesu a mu takpite le a muh ciangin zong kuama hilh loh, amau le amau in ah hih pa pen ka ngaklah mi hi cih a theite, a telte na hi uh hi. Tua ahih manin ah hih thu nam thum i et ciangin ah Simeon hi ta leh, Tonu Maria i Pasian a zon dan hi ta leh, Anna i a zon dan hi ta leh, i et ciangin ah amaute in ah Topa Jesu pen lawpna tawh ngak ahih manin a pai ciangin ah na mu takpi hi. Jerusalem biakinnpi sungah a ki-ap ciangin ah amaute in ah na tel takpi, lungdamna tawh na sangin ah Pasian na phat thei hi. Tuni-in zong eite in ah lawpna takpi tawh Topa Jesu i lungtang sungah i dawn nop leh amah tawh i kimuh ciangin ah nakpi takin ah tel pah ding a, tua in ah i nuntakna zong hong kilamdangsak ding a, Simeon bangmah in ah Jesu i muh khit ciangin ah sih ding zong kihta nawn lo in ah lungnuam takin ah si ngam dingte ahi hi cih tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu tawh kisai leh hih mipa in ah Israel mite kilangneih nading ci-in ah gen lian hi. Amah in ah kilemna puak ding, mi khempeuh vantung gam nuam a tunpih ding paipa hi. Ahi zongin ah kilangneih ding cih ciangin ah bang hiam ngaihsut huai hi. Tua ahih manin ah amah in thuman thutak a deih mi le thuman thutak a nuntakpih, mite khempeuh thuman thutak tawh kal a suanpih ding pa ahih manin, thuman thutak a deih lote khempeuh in langpang ahih manin ah, thuman thutak a deihte le a deih lote omkhawm thei lo ahih manin, Israel mite sungah kilangneihna piang ding a cih tua ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah leitung i nuntaknate zongah, tu laitak i gam sung nuntakna en leng zong, thuman thutak a deihte, khantohna a deihte, mi khempeuh a dingin ah nopsakna a deihte le khatnguak ang sungah ding bek a deihte pen kilangneih tawntung hi. Pasian deihna a zui nuamte le a zui nuam lote pen kilangneih tawntung hi. Khuazing le khuavak mun khatah a omkhawm theih loh mah bangin, thuman thutak a deih mite le a deih lo mite pen kilangneih tawntung hi. Tua ahih manin Topa Jesu a zui mi khempeuh in ah thuman thutak lamah zui in ah, hih thuman thutak a deih lote tawh a kilangneih ding a ngeina hi cih pen tuni Lai Siangtho in zong theisak hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa le naute, hih Lai Siangtho tungtawnin kei koi munah pha ding ka hi hiam? Leitungah khuavak puak a hong paipa nungzui ding ka hi hiam? Ahih kei leh tua pa a langpangte pawl in ah pai ding ka hi hiam cih phawk in ah, mi khempeuh a ding a deihsakna, mi khempeuh khantoh nading a deihte le mi tawmkhat a ding a deihte bek enkak in ah koi zui zaw ding cih telsiam in ah, i nuntakna ta, i leitung nuntakna mahmah panin ah telsiam in ah, tua hi leh kha nuntakna zongah Topa Jesu nungzuite i hih zawhna in ah hanciam ding hi hang. Leitung mahmah panin ah tua telsiamna i neih khit ciangin ah eite in ah vantung dongah a tungto zo ding i hi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu a makaih in ah leitung panin ah suahtakna ngah khit teh vantungah zong tawntung nuntakna a ngah dingin ah hong paipih ding pa ahih manin ah ama nungzui in thuman thutak tawh kalsuan ciat ni ci-in ah tuni tua zah tawh hong hanthawn ning. Nakpi tak lungdam hi.